Kheroni along keprekjak Durga amurti kebipon. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo non apor kai kirla arni kirla asonsi asengkan vang ason pining asengkan Kheroni Tharve Hidi along isi prekjak pen mate Durga amondop along Karbi apindeng sumpot pen pachingthang pen alon padojot pen paklangpon. Labangso aputhak labangso amondop ahemphu Bidya Sing Enghi aphan pherangke ahin pen karjupon ahut nangkethakdun alamthe le arjupon ik sinang. Bang emethang apindeng sobo niyom kethenei lo lake, neta kroi lo, kurvang thulo lake. Arnam pu ke isivet, lasi kona mona atum kipu anta latum ke Arnam kali, Sanskrit word ke lake Arnam a-word lake jati pharo jati krehini ta pore un lake, haladak tok ang-e lake je Bengali lake, Bihari lake, Malwari pu alam ave, Sanskrit ke lake kadokave aphan ta, apharman pore dam thekte lake jati alam ave. Tu alangtum, alanglitum ta kipu ingdeng si ke hoi kalang tahai lo. Lasi mo pen neli pulo je emethang alongri alongpat ke emethang niyom niti lo kethenei sita, neli pudam abang ke, Bharat angkang alongsi ili ta kedo, lasi, council sector, state sector le kethenei, ili central sector si kethe, lasi jongjong along emethang akhei along ta thepik lake emethang apindeng sompot niyom niti lo kethenei sitame, ingdeng kethom angbong pen lasi lata, Sanatan, Sanatani, adek Bharat pi angkang arlo si Karbi Anglong ta kedo, lasi pine neli ahin pen kechokche do sitame nangdiya nangpo. Lasi anuttin aphan ta, kechokche lele do sitame nangdiya po nang. Mane la thekpet ni. Mane la batai ala bitang ke? Oh, batai, batai pho. Batai pho lo. Lapen nalo pine ale nangketheklong ma? Oh, kali jat ta, ruchi sitame ingven, ven ni, ven thom. Property ke ning theklong, ning the-et ave, lasi. Ekok, ekok ni, kok thom an planning, lasi. Ingdeng thom an neli archo selai. Ningkan kep angbong pen longri longpat thanthili, Arnam atum, thanthili Arnam atum pen ta ahir pini ahai pini chohang pensi pini Indian angkang Sanatan Sanatani Bharat Mata pulote, angkur apholong alongsi hoi Karbi alongri alongpat ke methang Karbi aniyom riti rivaj helo kethenei sitame la Indian asorkar mate Bharat Mata kachari ke Sanatani, Sanatan adhormo lasi, sakuri sitame council, state sector, central sector, lason thaksi IPS, APS, IPS abang si neli kar-i lasi lake ephan det pu abang kali Karbi kurpho aphan, ansose kimi aphan lasi, Bharat Mata aphan karcho, lake epai Hira Singha aphan karcho. Ansi bingkri lam. Ke haladak pensi, longri, longpat kedam an, thanthili kedam an pensi hukum harang kelang pensi pini, laso asai kedeng ko. Karcho abang, Karbi hoi pu asing angthek kachebi aphansi lasi Karbi hoi pulote Karbi apindeng sompot pensi, apindeng sompot pensi, epai Hira Singha pinang aphan, Karbi aman pen pensi karcho. Lasi